Обручается раба Божия Неонила, рабу Божьему Эдуарду, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Слободеște robul Dumnezeu Neonela, robul Dumnezeu Eduard, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Nostro, che viaggiasti nella Mesopotamia con il servo del patriarca Abramo, invitato per sposare una donna al suo signore Isacco, e che rivelasti per mezzo dell'attingere acqua che doveva fidanzarsi con Rebecca, tu stesso benedici il fidanzamento dei tuoi servi Edoardo e Nelea e conferma con la parola detta da loro. Rendili certo, autore delle mistiche e immacolate nozze, legislatore dell'unione carnale, custode della purezza e saggio dispensatore dei beni materiali, tu stesso che ora sovrano, che in principio hai plasmato l'uomo e lo hai posto come re del creato e hai detto: non è bene che l'uomo sia solo sulla terra, facciamogli un aiuto confacente a lui, e avendo preso una del suo costato plasmasti la donna. Vedendola, Adamo disse: questa ora è ossa delle mie ossa e carne della mia carne. Questa si chiamerà donna perché essa fu presa dall'uomo. Per questo l'uomo lascerà suo padre e sua madre e aderirà alla sua donna e saranno i due una carne sola, affinché vivano secondo la tua volontà. Secondo robul Dumnezeu Eduard, cu roba Dumnezeu Neonela, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Vincența, rab Božий Eduard, rabe Božii Neonila, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Robul Dumnezeu Neonela, cu robul Dumnezeu Eduard, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Vincența raba Božia Neonila, rabu Božijemu Eduardu, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Amin. La serva di Dio Neonela, ricevi come corona il servo di Dio Eduardo, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. A cărora propovăduire este treimea cea de oferință. Знамение Твоя, Эдуарда и Неонила, еже благоволили сие, сочетоваться друг другу в мире едином мысли сохрани, честный их брак покажи, неспешный их ложно соблюди, непорочные сожительства пребывать в благоволии. Сара, и возвеселися, яко же Ревека, и умножися, яко же Рахиль,
веселящийся о своем муже, хранящий пределы закона, за не так благослови Бог. Vi auguro che voi siate nella vostra vita come una corona uno per l'altro. Dovete sempre far sì che diventate sempre una corona più preziosa, ogni giorno arricchire questa corona uno per l'altro.
But when we saw and met Nelea, we included her immediately in our hearts, and she became part of our family. Ed, do you know what beautiful woman you married today? Oh, I learn every day more. But I So want lucky. to thank you in the name of everybody for a fantastic, beautiful, unforgettable day. And we, again, I say we're so privileged to be your friends and to have you as part of our families. amici veramente particolari che hanno avuto un ruolo importante e speciale nella mia vita. Ringraziamo il nostro prete e la sua moglie di venire qua per noi da Parma e fare la messa per noi. Lo ringraziamo molto. And we have to thank most importantly Nicholas for being the amazing witness, so he will have this great memory. He'll always remember this day. Yeah. If we forget that we have Alzheimer's and we forget that we get married, he'll always be here to tell us that we're married.